vorlie, kelipie Jihova ki shükhe, u kenei pfhephra puo chüpie u kelakelie tsiekriu ki shükhe. Kethezie khakeshü se di puo mhodzü nu vorlie khe, uko keli di u kenei pfhe chüpie puo ki shükhe. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di nu ciezü, tsali kehou hau nu Niepuu rüsuoshütuo, tsiu kelipie Niepuu zapu chüshütuo keler pete zeliewe. Ciezü nhicuko kesekeshü tsali kehou hau nu, hieko khrie, hieko ngumezhie di nu, tsiu kepelemia, hieko chü kethepfu, hieko khruohi bayakezha, mu vor hieko chü pelie lakeshü, u krünuoko kepezie pushüya. Uko mhathochie sede votaketuo la, theja kecha, uko pastor Neisalie Kerütsü, puo puo theja chashüwata liro, puotei keshako pie tsa kenie tsüshüya, ketherü di shie puotei selie vi. Ko keze kenourhelie di Niepuu ki u mezhie molotuo we. Hieko kekhrie, hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova, hieko chü rheikeshüu mu hieko rükhu zeketuo puotei bavüdo puo ma kere hau la n pezie. No hieko le moto baluokecü teiu nu, hieko bu n kekhrie ngukemezhie, n theja keviko ngu lashü, le lashü di hieko pfhüpie n tsülietuo di no hieko puotei hau chüpie hieko tsüshü. Hieko zeler mhodzü nu kengulieketa la n pezie. Ciezü puotei kezha hauha, hie nuonuoko, hie tsunuoko, no japie uko ketsü, no uko mhaphruo kevi chü penyikeshü, uko kepele pie uko ketsü, se di n zhapu chütuo di ler mhodzü nu kenguliete. Uko kepethamiako, no japie uko ketsü, n kinu mhasi ngukelie, süko pekhre thezhü se bata mo. Derei no pie uko tsükecü, n thejako pie, hie nuonuoko, hie tsunuoko pethashü di, uko bu uko medzü mene nunu, no uko khriekecü, n theja hako se, hieko ze kezalie vikecü, kenei thenu kemvü kethepfu, uko mhaphruo keviko pete se vor di ciezü, hieko keze n thejako kezatuo di ler kenguliete we. Hieko ngumezhie di, hieko mhatho therie nu vo thela ketso, hieko khruoshü, japie nuonuoko n zhapu chüketuo peteko rei tsüshü, chü pekuoshücie. Niepuu no n die nu pushükecü, nhicunuomia, yopuo bu rei dzüketa medo mo si. No n theja kevi sü pie, n kehou nu, kepelemia kekra tsü di, kepelemia kekra bu, n die kevi sü tsü se di, hie nuonuoko, cie haki ha kephako rübei zo mo. Themia kekra petsoshü di, themia kekra bu sü pie u vie chülie di, u nei di, kijü nu lhouzhü zo, süko la rei n pezie. Thie hie nuonuoko kelhou kevi hauha hieko sitsi tso mo. Derei Niepuu no si ba, süla hieko bu mia krünuo chüketako bu rei, thie hie nuonuoko bu vilie nyü di, mha kekra se uko pethaya. Derei hieko kelhou kekra tsatie, hieko kepetha die nu, hieko zho hieko rüli nu, hieko kepele ketsa, hieko mhale tsi tso kemo, kekra se di hie nuonuoko pie ketha chüya. Niepuu hieko süko lelie si motakecü la, puotei a lhou rei hieko ngumezhie di, hieko mia krünuo chüketa, phichü nhicu pete, kejo rüva pie hieko tsücie. Niepuu sidi thie, hieko bu, n dieko chü mu zelie, n chathako nu lhoulie, sidi hieko nuonuoko, kepethako ze di kere di, hie nuonuoko se share shülieketuo la. Uko bu, uko kelhou nu, michieta mo, tso mota mo, uko kepele nu uko nei, thepfu di, n zhapu chüliekeshü kelhou sedepie, uko tsüsashülieketuo la, no japie, mia krünuoko peteko rei tsüshücie. Siro Niepuu thie, hie siezemia, hie nuonuoko, uko kepele chatha chü di, themia kekra kere di, uko tei uko zha, kevi kekra pie, hie nuonuoko tsü ba. N pezie we, no n thuja pie, uko kepethako peteko rei tsüshücie. Mu thie, uko bu, hie nuonuoko pethakecü rübei zo mo. Derei pethakecü die, cako, le pesu, mu süko se di lhou di, uko kelhou kevi, uko bu kehoura puo tuo rei, uko kepele se, hie nuonuoko hie tsunuoko pethakecü, kelhou sü, lhou pevi pie uko pekieshülieketuo, uko chü kethepfushülieketuo, no japie kepethamiako peteko rei tsücie. Siro hie nuonuoko, ciezü, Niepuu themia kekra vor di hanu n zhapu chülieketuo ba mo. Uko themia kekra vor tsorlie mo mecie, derei vorkelieko no japie peteko rei tsüshü. Mu n zhapu chütuo di, siera haki ha, u tei se voketuo, kether di, u mese nu n zhapu chüketuo, no japie uko peteko rei tsüshücie. Uko bu baza uko kekreikecüko se di n zhapu kechü nu, no mhasi kevi, uko dzie kemetu, uko nu keshürheikecü, uko keneiko chü penyi pekrashü di, hieko bu uko ze di n thezie di puotei hauha seliekevi, se di hie kepele kitsatie, hie chü kethepfukelie, hie chü kemeteikelie, sikecü tei bu vorcie. Siro nuonuoko ba hurei Sunday School Department bu rei theja kesa ngulie di, Niepuu thie n kehou chü penyi pie, Khrista dieliekevi hau, Khrista dieliekevi za di, n kevor ketso thepfu di, kenei se n zhapu chüliekevi, no ngumezhie di japie, n kehou rei tsüketuo Sunday School Department mho gei ja shücie. Hieko mha kekra se n ki hieko mezhie molo morosuo ba we, derei chatsi chatsokelie mote. Süla hieko se morokesuo, hieko la vikecüko rei, hieko ngumezhiecie, japie hieko tsü zocie di, süko rei n ki hie mezhie moloya we. Mu n bu hieko ngumezhie di, puotei hanu hieko ze ba di, japie peteko rei tsü, mu hieko bu n theja ngulie di, hieko nei di, kekho kethetse, kehoura puo tuo rei, hieko rhie chü, lhou sü morosuoketa, theja bu hieko peteko ze di, hieko bu puotei hauha se, hieko tei pevocie di, kelakelie, Nazaret Jisu Khrista za nu, Niepuu Jihova n ki, a mezhie molo shü we. Amen. Lievo vi we, Jisu Khrista za nu kenei se ciezü nhicuko krotho, tsali kehou, kesekeshü A Night of Generational Praise nu vorkeba pete kelushüya. Cie zhapuko bu ketherü di puotei selietatuo. Therie nu mini synthesizer orchestra puo, He is Exalted ikecü rünyülietuo. He is Exalted, tsali hau ketshe mu rüsuo tsali kemeyie puo. Theola Paris ükecüpfü puo teicie 20 bakecü ki Springdale, Arkansas rüna nunu tsali hau zoshü. Tsali hau zokeshü puo kemerüu shü, themia pete bu kuokelie pfhe sie pie kerükrietho Ukepenuopfü Jihova ki shülie nukecü, Chieliko 47 nunu zo se par. Bazha pfhe hau nu zhapu chüshüketuoko liro, trumpet, mhalelhounuo khezie, French horn, petevinuo suokhrie, flute, kekhriesonuo kesiezie, tuba, vibizonuo rutsa, trombone, visanyü thenuo, clarinet, nune se rüsorhie, cello, rütuonuo kratsücu, string bass, mengutsinuo nudi, violin, keduovinuo sorhie, guitar, neilakie michieo, drum, kekhriezhakuo barua, cie puotei pie uko tsüshüya. Jihova sü a kepfheu zo, tsali hau Enoli Vilhoukho solo zoshü, puo kelhou nu mha kere kekra ze kese vorzhü zo. Derei süko pete nu rei Jihova puo ngumezhie di puoya mu puo pfhe situoyakezha la puo kuo lalielieya üsi. Puo chieli mepfü se phrü di puo chü kethepfu selieya üsi. Khristamia Jihova khrüprei di lhouketuo sie mha kesuo puorei preituo morei vi. Niepuko mho Niepuu, u kitsa thakecü sie u ngumvü u pekawalie lho. Puo pelelie ro puo u rheichie u chathatuo, mu kechachie kerhei kha u tsütuo. Tsali hau kerünyü pete bu Jihova puo kuonuoko kide khrie mu rüguotuoya shikecü rükrashünyü üdi se kezashü. Tsie tsali hau Eli Keneingunuo Liezietsu bu kelishütuo. Tsie Rüko Vilhou Kesiezie bu ciethie nhicuko krotho cabou Generations of Faith pemvü di Pulakeshü zho thuthe 7 khusokhu 6 nunu 11 pemo phrüshütuo. Pulakeshü zho 7:6 nunu 11. Kekreilamonyü noe Kepenuopfü mhodzü nu seyie kemesa puo. Jihova n Kepenuopfüe kijü nu themia kekrei pete donunu n kedapie puo kinyi mu puo themia chüliete. Jihovae puo kekhrie pie nie gei keshü mu nie kedakelie ha, nie mia kekreimia ki krakuo mu ikecü la mo, nie themia donu ketsatho kro yopuo zo. Derei Jihovae nie khrie kecü la mu puo nie puo nuoko ki rüsekeshüu khapie bakecü la, Jihovae puo dziekuo phi kecü pie nie ze parlie di kedie kechü kiu nunu, Ijipt kediu Faro dzie nunu nie rhalie. Süla Jihova n Kepenuopfü sü u Kepenuopfü zo cü siliecie. Pelelie keshü Kepenuopfü, puo khrie mu puo die zeyakezhamia geiwe, phunie puo ketso rei puo dietseidiekho puo kekhrie ketho khapie baya, mu mhodzü puo ngukemetsü zakhra chüshü di uko pekawaya. Puoe puo ngukemetsü zakhra chüshü menuo talie lho. Puoe mhodzü puo zakhra chüshütuo. Süla thie a n ki pukeshütuoi, diekhakeshüko, chünukecüko mu pethokeshüko chü ze menuolie. Pulakeshü zho 7:6 nunu 11. Tsie Seekers khadu nu thepfuko bu zhapu tsali, A Shelter in the Time of Storm, tsali hau kelishütuo. A Shelter in the Time of Storm, tsali hau liro Vernon J. Charlesworth zoshü. Charlesworth liro London nu pastor rei chü mu orphanage leshüki puo nu headmaster chükeba teiki England nu themiako kejü ketsopfü, kechükenyü mu thepie kere kekrei zhü ze kese di kemezhie keba ngu di, puoe Kepenuopfü rübei u keyacie kreiu, khriedi nu keyau, puo geinu rübei kethepfu ngulie kevi ücü pu zhapu chü mu tsali die hau thushü. Mu Ira D. Sankey ükecü, ükezomia mu tsali kechümia puo, puoe London newspaper The Postman ikecüu nu Charlesworth thukeshü A Shelter in the Time of Storm hau phrü di puo hülie, di tsali ü pie khieshü. Süsie tsali hau khoketemiako donu meyie se vota. Ukoe teikhrie khriedi ze kesekecü ki, tsali hau keli di, Kepenuopfü geinu thenu thu kepeluo mu kerüli ngulieya si. Tsie zhapu chüshüketuoko liro, Lhouvitsolie Kuocu, Menuodilhou Kire, Keneizer Kedicu, Ketholelie Khezhie, Medovi Khezhie, Kevinguzo Mechülho, Rukuozelie Khezhie, Angutuo Belho, Pongo, Keneingulie Khezhie, Zhovizo Mechülho, Rukuovilhou Kesiezhie, Pelelhoutuo Rame, Mhasiwehou Kesiezhie, Kelhoukhriezho Sorhie, Menguhou Belho. People Need the Lord. People Need the Lord. Stave Green zokeshü tsali puo. Stave Green, Greg Nelson, mu Phil Matthew uko rüchü puo nu, themia ruopfü kitsatie tsopfhü baketa kepu di tsali hau zoketuo puo hülie. Stave Green-e puo krünie missionary lietho chüya, mu puo nhicu nunu kepeletsau situo di lhoushie. Puo nunyü kezha puo sü Khristamia chazou kengu huo thorketa nunu rüdilie morokesuo se zhapu chüya. Tsie kevimhienuo miachieo mu Rükuotuzo Belho unie bu bazha se di, Sürheichünuo Phehuo, Vilabinuo Solo, Kevikhienuo Khruomo, mu Khrieyanuo Belho uko ki People Need the Lord hau mia die pfhe rünyülietuo. Every day they pass me by. I can see it. Tsie taste buds khadu nu uko mia 28 bu rüsie chüshütuo. Tsie thie nhicuko krotho tsa bou Generations of Faith pemvü di Kepenuopfü Abraham kedakelie, mu Abraham Kepenuopfü die ze chükelie la, puo nuo se nuoyie pete bu theja pfükelie se di rüsie chüshütuo. Ketholeshü pemvü di Eli Neingulanuo Khromo rüsie hau thushü. Rüsiemiako, kenei rietuo kesiezhie Abraham, lhoulie zhü Yaocu Yan Isak, Avime Belho Adult Isak, theja di Liezhiecu Jakob, Diethozer Belho Yan Josef, Hozocu Kuocu Abimelek, Vimenuo Rame Sara, Pekrubinuo Nudi Rebeka, themia miaseko, Tsishier Solo, Keviser Mechülho, Thepfukuolie Liezhiecu, kituoko. Mhasikhrinuo Khezhie, Keneisanuo Rutsa, Khrietsonuo Kedicu, Kezevinuo Khezhie, Mhasisenuo Khezhie, Viphrezonuo Liezhiecu, Jiesengunuo Linyü, Jiesekho Suokhrie, Kekhrieneinuo Mepfü, Vingusezo Mepfü, Dieze, Khriesavituo Solo, Kechungulie Mechülho, Thepfukuotuo Mepfü, Keneisevor Rame, Lediser Kire. A kelhouzha cie 75 ki, Haran nu lhoukeba ki, Jihova a bu a seyiemiako, a themiako, mu a kikru pete khawa di, puo kijü thapie a kieketuo, süteiki Kanaanmia lhoukeba thechü nu ketseshü. Jihovae a ki, a n chüpie seyie kezha puo chüshütuo, mu japie n tsütuo, tsiu n za chü pezashütuo, sidi n bu mia la theja puo chütuo isi. Mu a vor di Sekem kijü tsokelie ki, Jihova pengushü, di a ki, a kijü hau khapie n nuose nuoyie tsütuo sishü. Süsie a Bethel mu Ai kijüthu gei volie, di a pfheki pethulie, mu rüsuoba puo chülie di Jihova za kieshü. Mha hako sie zie mho puo nunu Jihovae a ki, a n zhüu mu n zhakhra kezhau zo ita. Derei a la sie, noe nuo puorei pie a tsü mote sishü. Sitse Jihova a ze chazou vo di, tuosie tei mehoshü di, themvüko phrülievi ro phrüshücie, n nuose nuoyie bu luko mhie zotuo ho ita. A süu pelelie, Jihova puotei pete nu a ngumezhie phishü. A cie 99 ki puo kekuo kezha pie a pengushü, di a ki, ae kuo kejo kejüu Kepenuopfü zowe, a mhodzü ki tuolie mu no vi tsilie sishü, di a za pie Abraham kielie, mu a ze dietsi diekho puo chülie di, a n chü pekro phishütuo, mu a n geinu seyieko pelhoushütuo, mu kedimia n geinu siertuo, a tele kechachie la a vu mu n sie vorketuo, n nuose nuoyieko mu n Kepenuopfü chülieketuo la sishü. Süsie Ukepenuopfü a kimia Sarai za pie Sara üdi kelie, mu japie puo tsü di puo bu seyieko zuopfü puo chütuo, seyieko kedimia puo geinu siertuo si. Thie teiu leshüte, a bu haki ba di rüliliecie. A Niepuu, a n mhingu ki n khrüpfheya ro, ba rülilie di a bu nieko va chüshücie. N kepu kemhie chüliecie. Sara. A haki ba we. Thu kevitho se nelie di nie kheda rüliecie. Ae mithunuo kemedzü, puo phou kevi puo se vorzhie, vo di kese mhalie, siro thunudzü khie mu thunudzü sa se vorlie. kimia Sara kirapuo ba ga? Puo pfhe kinu ba. A hasie bayie teiu nu n ki la vortuo mu n kimia Sara thepfumia puo ngulietuo. A tsaketa sie nu a nuo nei la di a kenei ba lalie vi me? Kiüdi Sara nyü ba ga? Kiüdi puo tsaketa leya ga? Jihova la mhachülie kere huo nyi me? Bayie teiu nu a n ki la vortuo, mu n kimia Sara thepfumia puo ngulietatuo. A nyü mo zo. No nyü tuo zo. A za liro Isak, Abraham nuou. A phichü sierkelie ki a puo mu a zuo unie a penuokelie dze se a ki pu. Themia mia se a puo mhodzü nu vor, mu Jihova dietsi diekho chüpie keba mhie di, puotei chiekeshü nu a penuolie. Kepenuopfü thuo a za pie Isak tsüshü. Mu a zuo Sarae sie, Kepenuopfü kenyü kha a tsüshüte, kehoupuorei a dze sikeliemia a ze di u neituo, isi. Kepenuopfü puo kekuo kezha mhatho puo pie a pesi pengukeshü puo liro, a puo a ze di Moria kijüthu nu kevo. A puo, mi mu se we tuo, rei ketherü la teikhunuo ker puo ba ga? A nuou, Ukepenuopfü thuo a vo la khashütuo. Abraham, Abraham. Ha, ki ba we. N dzie khapie u nuoyo gei shü hiecie. Puo gei mhapuorei chüwa hiecie. A cie, no Ukepenuopfü khrüpreiyakecü siliete. No a kinu n nuou, n nuopfüliu se bata mo zeru. Sünhie nu ae a puo rüsuokezha Kepenuopfü kekuo kezha ngu we. Kepenuopfü thuo tekuonuo puo khashü di süu se ketheroshü chüwa. Mha u ngokecü dzekro a krü geinu sikecü rübei mo. Derei a thuo a mhingu nunu a puo kedi the derei Kepenuopfü khrie mu puo die ze chü di, puo ze kepenuo di lhou vorkecü nguwe. Sünhie Moria kijüthou geinu a puoe Kepenuopfü thuo khüshütuo, hau pu pesishü. A Niepuu, uko pete la ketsatsa cha merei bate, Ijipt nu ketsatsa ba sekecü dze sishülie. Isak, uko ketsatsa tsi vota zhie, mu süla tsita kemo nu uko Ijipt nu tsotatuo khe, sünu ketsatsa ba sekecü a silie. Ijipt nu vo hie, Gerar nu ba zolie, a n ze tuotuo, mu ja n tsütuo. Kijü hako pie no mu n nuo se nuonuoko tsüshüketuo la, siro a n puo Abraham ki rüsekeshü chütseishütuo. N yieko geinu kijü nu seyie pete bu theja pfütuo. N puo Abraham-e a pfhe rünyü, mu a dieko se balie, a diekhakeshü, a kepetha dieko mu a zhoko zekelie la. Rebeka, nko Gerar nu lhou ba zotuo, Kepenuopfü sü putakecü la. Uko Gerar nu lhoukelie ba pengou chü khutiwate, Filistinko kijü ki puo uko kevü sa motatuo shi. Uko niepu Isak japie dzükhu hau mho shüshüte. Tsiewe uko kese mu uko kireiko kelhou ngulie vite. Uko niepu Isak dzükhu hau za thopie Rehobot chülie di putsü, tsiewe Jihova u la thechü khashüte ru uko kijü hau nu krolietuo. Ae n puo Abraham Kepenuopfü zo, michie hie, a n ze ketuo la, a ja n tsütuo, tsiu a kituo Abraham la n nuo se nuoyie chü pekrashütuo. Abimelek, Gerar nu kediu, kiüdi a ki vorzhü ga? Hiekoe Jihova n ze ketuo ngutuote, süla nko donu pfhekho puo bu balie di, hie bu n ze dietsi diekho puo chüwacie, noe Jihova theja kepfüte ru. Apuo, no Bethel nu kevo dze a ki pushücie. A rüve Haran nu, n zuo rüna nu vozhiekecü ki, khuzhü thechü puo nu rüli morosuota. Mu süzhü puoteiu vi bakecü la sünu zhüta. A kecie puo chüpie a tsü kechülie di ze tsü, a mho u nei sekecü puo pie ma. A mho nunu khieya puo kijü dupie kho teitso ba. Sitse mha u keneithou sü, Jihovae khieyau khieki tha di pu tsü. Ae Jihova, n puo Abraham Kepenuopfü, mu Isak Kepenuopfü, no zhükecü kijüu, a pie no mu n nuosenuoyieko tsütuo. N nuosenuoyieko bu kijü nu nuo phe mhietuo, sidi nieko bu nie kra mu nie thu ketso, peso mu pekhro pete nu chüpfü votatuo. Siro no mu n nuosenuoyieko geinu kijü nu ketuo kikru pete bu theja pfütuo. Hare, a n ze tuo zo, mu n kevo cha pete nu n rüguo se tuotuo, sidi n ze la thechü hau nu vorshütuo. A n ki pukeshüko chüshüwa kemochie, a n khawalie lho zo tsü la. Jihova thechü sünu batuo zo, mu süla thechü sü za thopie Bethel chüwa. Siro Israel dzeu ro, Puotei kecha Haran nu lhoukewa se, la a keba chü nu la vor morosuota. Süla tuokeshü nu khuzhü puo, a rübei thechü puo nu rüli zhü ru mia puo a ki vor. Themia hau puo zho mene se nhie idi le ba ru, puo a penuo phir di a ze keneta. Mu a ze kene ba teiso tietso, a a kevitho khashü, mu puo a penyülie lhoketa ngu tse, puo a liekhi a kerü nu bieshü tse, a liekhi rülata. Ae themia hau miavimiako nhie ikecü le ba leta. Mu süla puo tuotaketuo ki, ae puo bu ja sü a tsü kemoshie, puo bu tuolie lho ishü. Siro puoe a za ketsota. Süla a za Jakob ishü. Süki puo sie, n za se Jakob, idi kesalie lhote. Derei Israel ituo. Noe Ukepenuopfü mu themia ze kebie di kuolieketa la ita. A mhodzü Kepenuopfü nguate, sizorei a kerheiro kelashüte. Süla Jihova nie Kepenuopfü sü Ukepenuopfü zotsü siliecie, peleliekeshü Kepenuopfü, puo khrie mu puo die zeyakezhamia gei we, phou 1000 ketso rei puo dietsidiekhou mu puo kekhrie ketho khapie baya. Pulakeshü zho thuthe 7 khuso 9. Jerusalem, Jerusalem tsali hau Daniels, Kim mu Limse uko tsali dieu zoshü di, The Hoppers tsali kechü kro, teicie 2025 cie Jerusalem, A Live Worship Experience nu chüshü. Tsali hau nune mu kezekevi bu Jerusalem nadiu nu keba kemerü thashü. Hau kechü nu kenei Ukepenuopfü therhu mu kemerü se di kelishü. Tsie mia thetha pfhe Jerusalem tsaliu rünyü lalietuo. Kelishüketuoko soprano Visale Mepfüo, Neisemenuo Kesiezie, alto Kechalanuo Liezietsu, Kethosinuo Liezietsu, Kikrujanuo Suokhrie, tenor Ruvisinuo Zachu, Avibu Belho, Vibizonuo Rutsa. Baja seshüketuoko keyboard Kevimee Tsikha mu Mengusinuo Phehuo, violin Keduovinuo Sorhie, drum Nusisalie Kesiezie. Because He Lives. Tsali hau liro Bill Gaither mu puo kimia Gloria Gaither unie zoshü. Unie kelhou nu unie pie rüsekecü ze kese. Derei Jisu Khrista rheilashiekelie geinu kepelemiako bu mha kere kehoupuorei ze keperhielie kevi mu michie sa moketa. Sidi Jisu Khrista geinu u kethepfu mu u kemerü nyilie di lhou volie kevi ngukelie se di tsali hau zoshü. Tsie Thejayie zo Kesiezie bu guitar se mu Neilhou Belho bu saxophone se di unie kinu baja pfhe rünyülietuo. Tsie zhapu thela nu Taste Buds mu Trailblazers Class ki choir sü Site kecü tsaliu Vilazotuo Tsikha bu tashü di rünyülietuo. Sü Site tsali hau George Frideric Handel zokeshü Oratorio Messiah geinu se par. Mu tsali hau teicie 1741 cie zo se par. George-e Messiah tsaliko zha 24 nunu zolie, mu tsali hako April zha 13 teicie 1742 ki Dublin rüna nunu chükerietho. Süu site, tsali hau Jisu Khrista mezhie mu krus geinu themia pete kephouma rhakeshü mu puo kevüpfü geinu themia pete chü kemenekelie, Isaia thuthe 53 khusokhu 4 mu 5 nunu zo se par. Choir nu kelishüketuoko liro. Soprano, Avibu, Avisi, Jiesetuonuo, Dietholhoubinuo, Diethovinuo, Keduovinuo, Keneikhrienuo, Keneingunuo, Keneingu, Keneichünuo, Ketholeshie, Kethosinuo, Kezhangunuo, Khrielaphrenuo, Khrieme, Khriesetuonuo, Kikrukhrinuo, Menuolhounuo, Mhaphroninuo, Teisovinuo, Thejawenuo, Toinali, Vibizonuo, Vileshienuo, Vikethonuo, Visale. Alto, Chathalenuo, Jiesengunuo, Keneilhousanuo, Keneimenuo, Keneisenuo, Ketholenuo, Kechüngunuo, Kevilhoubinuo, Khriengusanuo, Khriezonuo, Kikrujanuo, Ledilhounuo, Mengutsinuo, Neilabinuo, Neilamenuo, Neingusanuo, Neisenuo, Neisetuonuo, Rütuonuo mu Siedzelienuo. Tenor, Adi, Keduovikholie, Khrieketulie, Nurhetuo, Ruokuo Neilhou, Ruokuo Neizo, Vilabilie, Thepfuselie. Bass, Keduolhouvi, Kekhriezelhou, Keneitheja, Kethoneituo, Kethosetuo, Ketusezo, Kevetho, Lhouviser, Medoneizo, Neivingulie, Neiton, Nuneselhou, Nusisalie, Ruokuo Nguzo, Ruovishier, Thehiechütuo, Umlu, Vikuohelie, Vipedizo, Vipetsü. Baja keseko, drum, Mhaphrokhrie Belho, guitar, Keneisevo Liezietsu, Thejayiezo Liezietsu, Neilhou Belho, keyboard, Ruovituonuo Kesiezie, Kekhriesonuo Kesiezie. Thetse theru zhapu pete. Thetse theru pete pie kerükrietho Kepenuopfü tsüshüya. Mhathochie hau chükhriekelie. Siro mhatho sedekelie nu vor thie ketso hieko khoyakeshü mia kro puo za chie pekrei zo di nu uko thezie shünyü. Thenuko krotho, hieko tsiedo khise kehou nu hieko mhatsa kesekeshü uko kepezie pushüya. Siro Junior C mu Senior C ko kepezie rei pushünyü. Puotei pete nu hieko krotho we mhatho morosuokecü ki uko kiekeshü ki uko nei sie zo di nu vor hieko khoyakeshü, khoya siyakezha la uko kepezie rei pushü. Siro uko kehou sound system keseko, uko rüli ta nyü rei hieko kedodzüko la uko kevitho se, hieko khoyashü, hieko khruohi seyakezha la uko kepezie rei pushüya. Siro hieko tsali kedodzü tei mu rüsie kedodzü teiko nu mia tse puorhi kekreikecü nu ler hieko khruohikeshü Philharmonic kro sa kepezie pushünyü. Siro thela nu mia krünuoko nieko pezie thor ho kecü se di nu nieko ze kezashüwe. Hieko nieko nuonuoko ze zhapu chünyü rei, nieko uko rükherüguoshü uko ze vorshü mo liro, hieko sünu, hieko nu tsopfhü za di nu mharhüshüya, derei nieko kevitho se, nieko nuonuoko ze vor, hieko tsü di hieko bu nu uko ze di nu zhapu chü vorkelie, mu ciezü rei zhapu chükelie la, mia krünuoko nieko pezie ho. Mhatho thela nu keze mechü kecha chülie nyü. Kecha kechü teiki, nieko mia krünuoko bu nu hieko nhicuko krotho la, uko nuonuoko la chashünyü. Keze mechü kecha chülie, thela kechau nu, uko Associate Pastor Sorovinuo bu thela kechau chü di, uko kehou tsikelie chülietuo, kecha chülietuo we. Teigei keba hieko Puo Jihova, no hieko khrieyakezha, no hieko ngumezhie shüyakezhako la, hieko kethezie pie n tsüyawe. A Niepuu, no n kehou khrie di, hieko bu puorhi kekreikecü nu n zhapu chülieya, Mu a Niepuu no cie sü ja pie n nuonuoko, hieko nhicuko krotho tsü di, hieko bu thie teisozha hau pie hieko teisozha chü di, n zhapu chüliekezhü, mu n zapu chükelieko la hieko kethezie pie n tsüya. A Niepuu n nuonuoko n mhodzü nu puo mare we. No miapuorei bu kaketa n medo mokecü, thie hieko bu a Niepuu, hie siezemiako ze di, uko chatha pie, uko khruohi pie, n kedi nu shülieketuo, no hieko mia puopuo kecü, thie mia krünuo chükecü, mia kepethamia, mia pfutsanuo, mia tsanuo chükecüko, pete pethokeshü la hieko kethezie pie n tsüya. Hieko bu hieko mese nu, mha puo nu rei tsi tso moketa chü hiecie, mu hieko bu nu uko chatha kekrükewa rei chü hiecie di, ciezü lerkelie peteko la n ki chaya. Siro Niepuu a siezemiako, hieko mia kekra bu keze di n zhapu chülie vorkezhüko la n pezie, no n ja pie n kehoukecü, tsali mhaphruo pie hieko kecü, thie a siezemiako pete bu rei, theja kevi hau se di lhou shierkezhüko la n pezie we. Hieko bu n theja n mhaphruo hako se di kemiako kemelhaketau monyü, hieko bu hieko chü kerünuo pie n mhodzü nu shü di, n bu hieko kelhou se di, zhapu kevi chülieketuo no ja pie mia puopuo kecü tsücie. A Niepuu hieko ciezü keze di kepekrokelie nu, no ja keshü hieko mia kekra, hieko khruoshü, hieko rüguoshü, hieko khruohishü di ciezü zhapu chülie we, no ja pie süko rei pete tsücie. Siro hie krünuoko, hie dzüriemia, hie kekhriemiako, hieko chü kethepfushütuo di ler u ba nu ba di, hieko zhapuko meho di, u neikelie mia puopuo kecü kelhou la kethezie pie n tsüya. Hieko bu haidi, keze vorketuo teiko nu rei n zhapu chükelie chücie, mu ciezü hieko zapu chükelieko la kethezie pie n tsüya. Hieko cie haidi kekho ketse pakecü nu, n kekhrie ngukemezhieu bu pete ze tuokelie chücie di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chaya we. Amen.